Kage nikkan nang·ku walantian jumango. Nikjokrangsan gimangjok palwa bala gitasa. Kugen machangsa tai ia jumangko. Oh, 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 ia jumangko. Yeah, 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 ia jumangko, ia jumangko. Nika nang·ko jumango salantirangni gisiko chanchimana anga nang·ko angni gisiko man·kugenma on·taina anga nang·ni jumangko agangenba anga nang·na angni nikgipa jumangko dongangkugen ka·sanide na·a namgenchimode parak man·jok ka·saniko nang mikkango donrugija ku·dime, yeah, yeah, Rimchaksoa saksa na·simang sakantikon iani gitalgipa video-ona. Indakgimin ripengrang na·simang da·o video-ni clips-rangko nikangaha, ian coming soon video ong·a. Na·simang ia full video-ko nina sikenchim ong·ode, Sengcham Marak channel-ko anga link-ko description-o donga. Na·simang re·angeming nina gita man·gen. Aro bini channel-ko subscribe ka·atbo, aro jedakode bini full video-ko upload ka·ato, na·simang seng·gnang nina man·a gita mo. Indakgimin anga mijaba bini video mingsako share ka·ataniko daka ianon, na·simang check ka·e nina gita man·gen. Indakgimin ian da·alni video-de ian, gitni title-de ian Jumangna dakgipa ong·a, na·simang re·angeming nina gita man·gen. Aro jensalo bini full video-ko upload ka·ato na·simang nina man·a gita mo. Bini channel-chi re·angbo, link-ko description-o donga, na·simang re·ange nina gita man·gen. Indakgimin mingsara ian da·alde an·chingni nina sike donggipa ba nina sike sengsoenggipa bi·sakoba sakgnisan tariaigena dakgipa YC Nikjrang. Bia full video-ko upload ka·aha, na·simang ua video-koba nikujagenchim ong·ode anga link-ko description-o on·atgen, na·simang iakoba nina gita man·gen mo. Indakgimin ripengrang na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode video-ko like ka·na gita gualabe aro jean ia channel-ona gital ong·e re·bagipa mande ong·genchim ong·ode ba da·osa angni video-ko nichenggipa mande ong·genchim ong·ode channel-koba namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gitaba gualabe mo. Indakgimin ripengrang da·alni video-de iasan ong·aigen, na·simang ia video-ko chakchike nianina sakanti sakprakon mitela. Sakantinan, bye bye.